Ti napalabas, rabiin ngem awan pay laeng ni Linaya. Isu a nagdanag da Lakay Bangsalan ken Raquel. Sinapul ngarud ni Lakay Bangsalan da Manayon ken Siampak ket imbagana ti pagdandanaganda. Dagdagus ngarud a nagrubbuat dagiti dua ket nagpasagudayda. Kabayatanna, panggep ni Akliw a ruk-atan ni Linaya. Nagin-inayad a nagturong iti ayan da Linaya. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ita, saandak a nadlaw dagiti guardia. Dida pagarupen nga addaak ditoy ket ruk-atak ni Linaya. Aginayadak a mapan iti malikudan ni Linaya ket pugsatek ti tali babaen ti iggem-ko nga ikam. Asitkak ni Linaya. Ha? Kasla adda tao nga immasideg ditoy ayanmi. Ket adda iti likudak. Linaya! Ha? Isbalenka, Linaya. Pugsatek ti tali a naigalot kadagiti imam. Isu a dika agkutkuti. Akliw? Kakadua! Adda kabusor! Ah, adda kabusor! Wen, Pangulo! Adda kano kabusor! Isu a timmarayak a nagsubli ditoy balay, Pangulo! Ania? Asino ti kabusor? Diak ammo! Bay-am laeng. Ania diay nangngegko, Akliw? Hidon, adda kano dimteng a kabusor idiay plasa! Ania? No kasta ngarud, intayo idiay. Nasken a tumulongtayo a makiranget. Intayon! Ups! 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 Agsiputka, Siampak! Wen, Pangulo! Ups! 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 Asino dagiti kabusor, Akliw? Ania ti naammuam? Da Manayon ken Siampak! Kasta ti kuna diay maysa a mannakigubat! Kasta? Nasayaat la unay. Sige. Tiliwenyo ida, Hidon. Sige. Tiliwenyo ida, Akliw. Wen, Pangulo! Matayka! Ipusenkayo amin! Siampak! Agalibtaka! Wen, Pangulo! Manayon! Sumukokayo laengen no diyo kayat nga uloyanmi da Gab ken Linaya! Manong Manayon! Nangngegmo, Manayon! Sumukokan! Sumukoakon! Ha? Pangulo! Kuligo! Sumukoakon! Ngem, Pangulo. Sige! Tiliwenyo ida! Sige! Sumukokami! Basta saanyo a patayen da Linaya ken Gab! Tiliwentayo idan! Asino ngamin ti nagkuna nga agbasakbasakkayo ditoy saguday? Ayan da Gab ken Linaya? Hidon, adda la dakes a napasamak kadakuada. Patayenka! Kasta pay laeng ti ibagam, Siampak. Idinto ta awan la ngaruden ti kabaelanyo. Awanen ti mabalinyo. Manayon, dimteng met laengen ti orasmo. Kuligo. Nasayaat ta simmukokayo. Ta no saan, matay da Gab ken Linaya. Dakayo a mannakigubat, ibaludyo dagitoy a dua! Kanipusanamon, Manayon. Asika pay. Ipanyo ida iti pagbaludan. Ket iti kanito nga agkibaltangda, patayenyo idan. Matungpal, Pangulo! Agyan dagiti dadduma iti likudanda. Dagiti dadduma iti sikiganda. Iti kasta, saanda a makagunay iti dakes. Iti kanito a lumabanda, uloyanyo idan. Kasano itan, Pangulo? Nakabaludtan. Kasano ta maispal da Linaya ken Gab? Pudno gayam nga adda ditoy ni Kab. Isu met la gayam a saan a nagaw-awid. Ta gayam, adda ditoy saguday. Siampak. Apay ngata nga immay ditoy? Ket ammona a napeggad. Kasano itan, Pangulo? Ken uray ni Linaya, naisagmak metten. No adda la dakes a mapasamak kadakuada, diak mapakawan daydiay a Hidon. Siampak. Saan a mabalin nga agtalinaedta lattan ditoy pagbaludan, Pangulo. Wen, Siampak. Saan a mabalin nga agyanta lattan ditoy. Pangulo, kabaelanta amin ida no nakirangetta koma. No kasta ti inaramidta, amangan no pinataydan da Gab ken Linaya. Oh, Pangulo. Nasaysayaaten a simmukota, ngem ti patayenda da Gab ken Linaya. Gab, adda ti amam ditoy. Kaduana ni angkelmo a Siampak. Kasano itan daytoy? Auntie, malaminak. Diak san kabaelan. Saan, Tamar. Kabaelam dayta. Kabaelam. Auntie. Ispalendatayo da Manong Manayon. Matayak san, Auntie. Saan! Saan a mabalin a matayka, Tamar! Pangngaasim ta lumabanka! Imbag nga agsapam, Raquel. Kasta met, Apong Bangsalan. Apong, agsapan, ngem saan pay a nagsubli da Pangulo Manayon. Wen ngarud, ad-addan ti panagdanagko. Ania ngatan ti napasamak kadakuada, Apong? Naimbag nga agsapayo. Ay, kasta met kenka, kabsatko Lidaw. Ay, ania ti madamag? Saanak a nakaturturog a nangpampanunot kada Pangulo Manayon. Dayta ngarud ti pagdandanaganmi, kabsatko Lidaw. Ngamin, awanda pay laeng agingga ita. Ania? Awanda pay laeng? Wen ngarud. Tata ko Lidaw, amangan no dakes metten ti napasamak kadakuada. Ngem, saan. Agtalekak iti kabaelanda. Maingelda, isu nga agtalekak kadakuada. Kabsatko Lidaw. Urayentayo ida, gapu ta masiguradok, sumangpetdanto met laeng. Sapay koma ta kasta, Tata ko Lidaw. Wen, ala, innakon, ta bilinek dagiti guardia nga agridamda a naimbag. Sige laeng, kabsatko Lidaw. Mannakigubat ti sinamar! Agridamkayo a naimbag! Agguardiakayo a naimbag! Ta nay, amangan no kellaat nga adda rumaut kadatayo! Wen, Tata ko Lidaw! Wen, wen, Bunso! Kasta ti kasayaatan nga aramidentayo. Ken ti dakkel a ridaw, nasken a guardiaantayo a naimbag. Agraman idiay karayan. Ditay baybay-an daydiay a banda, ta amangan no idiay ti pagnaan dagiti kabusor. Matungpal, Tata ko Lidaw. Kadua ditoy nagweddengan. Nasken a ditay agliway. Agridamtayo a naimbag. Wen, Gigas! Adda ita da Siampak ken Pangulo Manayon idiay saguday. Ket ditay ammo ti napasamak kadakuada. Isu a nasken a nakasaganatayo. Wen, Gigas! Sige, kakadua! Agridamtayo a naimbag! Pangulo Manayon, ania ti panggepda kadata? Agyanta lattan ditoy pagbaludan. Saandata ngata nga iruar ditoy. Siampak. Saan a mabalin daytoy. Biag da Gab ken Linaya ti katukad ti panagpiddotta, Siampak. Pangulo. Agtungpalta pay laeng iti kayat da Hidon ken Kulig-o. Wen, ngem inton makitata a saanen nga agpeggad da Gab ken Linaya, lumabanta metten. Wen, Pangulo, kasta ngarud ti aramidenta. Ngamin, innaladan dagiti igamta. Agawenta dagiti igamda, ket isu ti aramatenda. Diak naruk-atan ni Linaya. Dimteng ngamin da Siampak ken Manayon. Ngem agsiputak latta, ta innak ruk-atan ni Linaya, ket itaraykon. Akliw, ania ti pampanunotem ditoy paraangan? Pangulo, pampanunotek ni Linaya. Innakto ruk-atan. Maagka kadin? Saan, Pangulo. Ruk-atak ni Linaya ket itaraykon. Mapankami idiay bantay ket idiaykamin nga agnaed. Ania? Saanmo nga ibagbaga ken ni Hidon ti panggepko, a? Narigaten. Amangan no uray siak ket pairakedna. Ala, makaammoka iti kayatmo nga aramiden, Akliw. Ngem panagkunak, ket saanka nga agballigi. Apay ngay? Saanka nga agballigi, isu a bay-amon ni Linaya. Ngamin, sigurado a matayto met laeng. Ay, saan a! Saan a mabalin, Pangulo! Iti dayta nga imbagam, ad-adda manen ti gagarko a mangruk-at kenkuana. Makaammoka. Ngem no matiliwannaka ni Hidon, sigurado a pairakednaka met. Pangulo, adda umay ditoy ayanto. Wen, Siampak. Agsaganata. Wen, wen. Paruarendata kano, Pangulo. Agtungpalta latta kadakuada. Mabiit laeng, ta ilukatko ti ridaw ti pagbaludan. Ngem dikay agtignay iti dakes, ta adukami a manggudas kadakayo, ha? Wen, agtungpalkami iti pagayatanyo. Dakes ngata met ti pagbanagan da Siampak ken Manayon idiay saguday. Maispalda ngata da Gab ken Linaya. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, ginandat ni Akliw a ruk-atan ni Linaya iti pannakairakedna, ngem saan a nagballigi, gapu ta impukkaw ti maysa a guardia nga adda dimteng a kabusor. Nabuak dagiti mannakigubat ti saguday iti dayta a gundaway. Makirangrangет da Manayon ken Siampak idi adda nagpukkaw a sumukodan. Ta no saan, ket matay da Gab ken Linaya. Simmukoda ngarud, ket inlayonda ida iti pagbaludan, ket idiaydan a nagpalabas iti rabii. Kabigatanna, Paruarendatan iti pagbaludan, Pangulo. Agtungpalta latta kadakuada. Mabiit laeng, ta ilukatko ti ridaw ti pagbaludan. Ngem dikay agtignay iti dakes, ta adukami a manggudas kadakayo. Wen, agtungpalkami iti pagayatanyo. Sige, rumuarkayon a balud. Pangulo. Agtungpalta, Siampak. Sige, kakadua. Balutanyon dagiti imada iti patallikod. Iti kasta, saanda a makaaramid iti dakes. Wen, sige! Kugtaraksaydan, Pangulo. Agdanangka, Siampak. Nasuman. Gab, Tamar, pangngaasiyo, sumungbatkayo. Saankon a kabaelan, Auntie. Tamar, kabaelam dayta. Pangngaasim ta dika agpaabak. Patibkerem ti pakinakemmo. Auntie. Gab, agsaoka koma. Gab! Oh, agyamanak. Kabaelam dayta. Makaruk-attayo met laeng ditoy. Nana Suan, agsaoka koma. Nana Suan! Ha? Saan a sumungbat? Pangngaasim, Nana! Sumungbatka! Apong Suan. Saan, Nana Suan! Pangngaasim ta saanka nga agpaabak! Sige, magnakayo. Da Siampak ken Manong Manayon! Manong Manayon! Siampak! Apay a nagpatiliwkayo kadagita a tattao? Ania ti inaramidyo ken ni Gab? Awanankayo iti bain! Sadino ti ayan ti konsensiayo? Ania ti basol da Nana Suan ken Tamar kadakayo? Ta inrakedyo ida! Daradara ni Gab, Pangulo. Agraman ti rupana. Hidon! Awananka iti bain! Sige. Iyasidegyo ni Manayon ken ni Gab. Iti kasta, makapagsaritada pay. Sakbay a magsatan ni Gab. Mayka. Dayta. Agsaritakayon ken ni Gab. Ama. Gab. Anakko. Gab. Anian daytoy a namsaakanda kenka, anakko? Dandani saanmon a maimulagat dagiti matam. Nagadu ti gasgas iti bagim. Sa ket madlaw la unay a nakapsutka. Nasayaatka nga anak. Nasayaatka a tao. Awan ti dakes nga aramidmo iti padam a tao. Isu a saan a rumbeng a napasamak daytoy kenka, anakko. Manong, saanda kano pulos a nangnangan. Ultimo danum, awan impaunegda. Sa ket impaguyodda ni Gab iti dua a kabalio. Ania? Isu a kasta ti langana. Nagadu a gasgas iti bagina. Ania? Manong, saan a rumbeng a nagpakemmegkayo. Limmabankayo koma, Manong. Linaya. Oh. Ania, Manayon? Kulito. Ti awanan bain! Manayon. Makitam ita ti langa ti anakmo. Matmatam a naimbag. Sakbay a magsatan. Tua! Tinupraannak. Kasta ti kayarigam, inutil! Pilayka la ngaruden. Dakes pay laeng ti ugalim! Rumbeng koma a dua a sakam ti pinilay idi ni Gunday! Kasta gayam! Manong! Naturedka. Gapu ta napungo dagiti imak, Kuligo. Ngem iti kinapudnona, awan ammom! Dinak kabaelan! Awan latta ti nagbaliwam. Dimo ammo ti lumaban iti patas. Ngamin, sigurado a maabakka! Ni Gunday, pinarmeknaka, saan kadi? Ngamin, talaga met nga awan ammom! Ta no nalaingka koma, agingga ita, sika koma pay laeng ti pangulo, ket naragsak koma ti iturayam. Ngem saan! Ngamin, gamrodka! No agsasaoka, Manayon, kunam lan nalaingka. No nalaingka, saanka koma a napungo a kasta. Sige, ruk-atannak ta agrangetta, Kuligo. Karitenka iti uray mano-mano! Ania? Ngem ammok a dimo kayat, gapu ta dinak kabaelan. Uray ania pay ti ibagbagam, Manayon, naabakkan. Mataykan. Ipasiguradom a matayak. Ta no saan, balsenka! Awanen, Manayon. Sika ti matay, saan a siak. Sige. Iyasidegyo ni Siampak ken ni Linaya. Bay-anyo nga agsaritada, sakbay nga aggibus ti biagda. Ikkanyo daytoy gundaway nga agsarita. Wen, Pangulo Hidon! Ipapasda ti agsarita, gapu ta maudin a kanitoda ditoy rabaw ti daga. Linaya. Siampak, apay nga intulokyo a tiniliwdakayo? Rumbeng a limmabankayo. No limmabankami, amangan no pinataydakayon da Kulig-o. Siampak. Pakirdenyo ti pakinakamyo. Dikay maawanan iti namnama. Makaruk-attayo ditoy. Siampak. Wen, ikagumaantayo ti makaruk-at ditoy. Wen, kasta ti ibagbagak kada Gab, Tamar ken Nana Suan. Saan a rumbeng a mataytayo ditoy. Sige, ipanyo ida aminen iti pagbaludan. Siampak, maibaludtayo. Agbayad ni Hidon iti kastoy nga ar-aramidenna. Pangulo Hidon, kasanon ni Baket Suan? Kasta met ni Tamar. Agkakapsutda unayen, Pangulo. Mataydan sa metten. Awan ti bibiangko kadakuada. Makaammokayon no ania ti aramidenyo kadakuada. Sige, Pangulo. Ala, bantayanyo a naimbag dagiti balud, guardia. Ken rumbeng nga adukayo a mangbantay kadakuada. Iti kasta, saanda a basta makalibas. Naglawag a makitata ni Linaya iti bangir a pagbaludan, Pangulo. Gapu ta awan ti diding ti pagbaludanda ditoy. Wen, ngem saantayo a basta makaruar ditoy. Gapu ta nagbabaked dagiti naaramat a kayo. Saan a basta-basta ti pannakaaramid dagiti pagbaludan. Kitaem ni Linaya, Pangulo. Agsangsangit sa metten. Kasarsaritana da Nana Suan ken Tamar a nakaidda. Ket ni Gab, Siampak, nakapsut unayen. Mabiit laeng, Pangulo. Mangayabak iti guardia. Kasaritak a naimbag, ta ipaagasda ni Gab. Tamar. Nana Suan. Pangaasiyo. Diyo itulok a mataykayo. Pangaasiyo. Tamar! Nana Suan! Guardia! Umayka ditoy! Darasem! Apay! Pangaasim, guardia! Inka mangayab iti mangagas. Ta agasanda da Tamar ken Nana Suan. Pangaasim! Saan a rumbeng a matayda! Agtungpalka koma! Ipagpagapum la koman ken ni Gunday a panguloyo idi. Nakasaysayaat idi kadakayo ni Gunday, saan kadi? No kasta ngarud, supapakanyo dayta, uray ita laeng. Iruaryo da Nana Suan ken Tamar, ta inka ipaagas. Pangaasim, guardia. Kasta metten nga ipaagasyo koma ni Gab. Pangaasiyo koma. Pangaasim, guardia. Ipaagasmo ni Gab. Ket namnamaem, ikkandakanto iti kinabaknang. Pangaasim koma. Guardia, awan ti basol ni Gab ken ni Hidon tapno sagrapenna ti kastoy. Isu a pangaasim, uray siakon ti matay, basta saan a ni Gab. Saan a mabalin a salungasingak ni Hidon. Ta no kasta ti aramidek, amangan no patayennak. Mabutengak. No kasta ngarud, ayabam ni Hidon ta kasaritak. Sige. Idanonko ti imbagam. Nalpasakon a naginsayo, Nana Singbal. Aginanaak biit. Kalpasanna, ituloykonto manen inton malem. Sige laeng, Gunday. Ngem saanmo unay a bannogen ti bagim. Ta amangan no makapadaket kenka. Wen, Nana. Wen gayam, ni Tata Kiwing, sadino ti nagturonganna itay parbangon? Mapan mangala iti nabileg a ramut ti kayo a maanger para kenka. Ay, kasta gayam, Nana. Wen gayam, kaano manen nga umay ni Pangulo Manayon? Saanna nga imbaga, Nana. Ngem urayek lattan para iti maudi a panagsanaymi. Sige, urayem ngarud. Ket saan kadin a nauyong a mangisuro kenka? Awan nagbaliwanna, Nana. Ket kaguram kadi iti kasta a panangisurona kenka? No maminsan, ket masuronak. Ngem konkontrolek la ti bagik. Ala, nasayaat no kasta. Basta diay kunami ken ni nanam nga amihan, nasken a laglagipem dagiti amin nga insurona tapno saannaka nga ad-addaen a parigaten. Ngem ketdi, uray parigatennaka, ta saannaka met a saktan. Wen, nana, ammok dayta. Ala, Gunday. Urayem latta no kaano nga agsubli para iti pinal a panagsanayyo. Sige laeng, Gunday balasangko. Agsidaka kadagiti natnateng gapu ta makapasayaat kenka dagita. Wen, Gunday, nasken a kanayonka a napigsa. Saanmo a kontrolen ti panagsidam iti nateng, Gunday. Wen, agtungpalak iti kayatyo. Adda met ti karne ti alingaw. Agsidaka latta, ngem katamtaman laeng a. Agyamanak, Tata Aron. Gunday, balasangko. Sapay la koma ta addakanto inton agbakasion dagiti annakko nga aggapu iti Amerika. Ha, Nana? Umaydanto agbakasion, ket kayatdaka a makita. Kasta metten ni Tamar. Kailiwda ni Tamar, gapu ta nabayag a saanda a nakitkita. Wen, Nana. Matungpal ti kunam. Addakaminto ken ni Tamar. Addakaminto amin kada Nana Singban, Tata Kiwing, ni Gab, ni Manayon. Aminkami, Nana. Pakaragsakanmi la unay, Gunday. Ay. Maawatak ti kayat a sawen ti sennaaymo, Nana Singban. Ngem ikarik, addatayto amin inton agbakasion dagiti annak da Nana Amihan ken Tata Aron. Pangulo, nakitak dagiti guardia iti pagbaludan. Inruarda da Baket Singban ken Tamar. Ania? Ngem diak ammo no sadino ti nangipananda. Pangulo, surotek ida. Ania? Wen, innak kitaen no pangipananda kenkuana. Sige, makaammoka, Akliw. Mapanka ngarud. Agawaam. Awan ti mangagas. Ibatitayo latta idan ditoy paraangan. Agasanto ida ni Baket Amid no sumangpet. Sige. Ne, kitaenyo. Adda lakay a sumungad. Hoy, lakay! Mangagaska kadi? Apay nga addaka ditoy paraangan ni Baket Amid? Sige. Agasam ngarud dagitoy a dua. Makaammokan kadakuada, ha? Inkamin. Agsublikamin iti pagbaludan. Ania, guardia? Kumusta da Tamar ken Nana Suan? Imbatimi ida idiay paraangan ni Baket Amid a mangagas. Awan ni Baket Amid. Ania? Pinanawanyo latta ida idiay? Adda lakay a dimteng. Ket dinamag kuno mangagas. Ket nagtung-ed laeng. Asino? Diak ammo. Nakakallugong iti payabyab. Ken saan sa met a makasao. Ta agtungtung-ed lattan. Agsublikayo, ket ayabanyo ti mangagas. Awanankayo iti bain. Binaybay-anyo lattan ida. Guardia! No matay dagiti dua, agikaroka kaniak! Asino ti lakay a dimteng iti paraangan ni Baket Amid a mangagas a nangitalkan dagiti guardia kada Tamar ken Baket Suan? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!